Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang, seh me kita ku bas pengujung tahun 2020 enda. Sigejapken kerina e erkiteken pemasu-masu Tuhan. E maka turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, bage pe man bandu turang senina kami si ikut arah live streaming YouTube GBKP Klender, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si pudina i bas tahun 2020 enda, sope kita mengketi tahun si mbaru 2021. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun 2020 enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktin enda. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitap Ende-endenta nomor 15, bagin si pertama ras si peduaken ibabai organis ras song leader. I bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalinen geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah banta kerina si reh ersembah man Dibata i bas wari enda, malem me ateta erkiteken sialoken me pasu-pasu idur Dibata nari, erkiteken idahna ketutusenta ersembah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. 1 Korintus 13 ayat 13. Erpalasken kata Dibata enda sipuji Ia alu Kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 19, bait si pertama ras si peduaken. Jujur man Tuhan, bujur man mehuli perbahanna, la mbiar aku pe bene geluhku i bas tanna. Di mesera ntah kuga, la picet pe kuakap, Dibata Raja lalap. Si peduaken. Jujur man Tuhan, bujur me katana banci arap, dalinna pinter me kepe, meriah me kuakap, dilatih lanai erkesah, penampat Dibataku. Neraka minter bangku. Pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepana. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam, mesikel-kel aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tetaplah ku sekelewetta deleng-deleng si meratah, dem alu erbage sinuan si mehuli, nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang si nuduhken kuga belinna kuasa Dibata. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbal-mbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhenNa. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ate nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapken kerinana. E maka ersuraklah alu ukur meriah, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 262, bait si pemena ras si peduaken. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa. Nata Kegeluhen Manusia. Enda secara responsoria, perpulungen kari ngaloisa ngendeken Kitab Ende-enden nomor 382 dua kali. Nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu. Ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sebab maun surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen, keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kami, o Bapa. Adi nggeluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhNdu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man baNdu. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendinta teneng, sebab Ia me keselamatenta. Ketenangen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, E maka mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 402, bait pertama ras si peteluken. Ngoge Kata Dibata si pemena, si terbuat i bas Masmur 119 ayat 89 seh 96. Enda iogeken kami i jenda nari. Masmur 119 ayat 89 seh 96, bagenda kata Tuhan. Tek nandangi undang-undang. Tek nandangi undang-undang Tuhan. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken perintahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. UndangUndangNdu kap ulu kemalemen ateku, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa ndigan pe la kupersilahang perintahNdu, sebab arah perintahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken ndalanken perintahNdu. Kalak jahat nggempangi aku, lako mbunuh aku, tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perintah-perintahNdu serta kap. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope kita megiken Kata Dibata, mari kita ras ertoto. Melala bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, sebab bereNdu denga kesempaten man kami ngikuti kebaktin begiken KataNdu i bas jam enda si sentisik nari itadingken kami tahun 2020 enda, Tuhan. Tuhan, hadir Kam i tengah-tengah kami, masing-masing i rumah kami, i pribadi kami masing-masing, i ate kami masing-masing. Gelah KataNdu si akan sibegiken kami banci ingerti kami kerna KesahNdu si Badia si pengangkasa. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin. Kata Dibata i bas berngi enda terbuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25. Iogeken kami. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Dibata Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan ninta, i bas jam enda banci denga kita ngikuti kebaktin ras sentisik nari si tadingken tahun 2020. Piga-piga jam nari enggo kita masuk ku tahun 2021. Melala hal si bentasita i bas tahun 2020 enda. Adi banci sirenungken, melala perbeben-perbeben, tapi lit kang sukana. Lit suka, lit duka. I bas runggunta enda saja lebe singet. Melala nge nambah jematta erkiteken ketubuhen i tengah-tengah jabu teman-temanta. Bage pe siinget ka piga-piga temanta lawes nadingken kita. Megogo kang ateta. Bage pe i bas pendahinta tahun 2020 enda. Mulai kenca pertengahen bulan 3 enggo lit Covid-19 ku negarata enda. Pergerakenta pe enggo ibatasi. E maka perekonomianta pe melala nge terkendala, deba uga nge ateta, ngasup denga nge aku ateta. Deba iah pas-pasen ninta. Memang deba lit kang sukses. Erbage-bage perekonomian si hadapita, tapi belalan kita si masuk ku bas perbeben. Bage pe kerna kulanta, teman-temanta melala si kena pinakit corona. Megogo nge ateta, tapi puji Tuhan, kerina enda banci silewati. Gundari banci kita tedis, banci kita ngikuti kebaktian enda seh jam enda, piga-piga jam nari masuk kita ku tahun 2021. Me sigejapken nge, enda kerina kerna pemere Dibata. Ninta, "Aku ada seperti ini karena kasih Tuhan. Aku bisa berdiri sampai saat ini karena anugerah Tuhan." Me bage nge ninta. Me labo sigejapken kerna gegehta, lang. Kita labo mampu erbanca kita megegeh ngadapi perbeben-perbeben si hadapi kita i bas tahun 2020 enda. Tapi kerina kerna kasih Tuhan si la terbatas, Maka banci seh saat enda, si sentisik nari kita masuk ku tahun 2021, kita tetap megegeh. Em kerina kerna kekuatan si ibereken Dibata. Janah ope denga sitadingken tahun 2020 enda, renungenta wari enda ngajari kita kerna pendilo si tutuhu i bas kegeluhenta wari lepas wari, ras tahun lepas tahun. Nina ndai i bas bahan khotbahta 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25. Enda surat Rasul Petrus man jemaat perpulungen i Asia Kitik. Erkiteken perpulungen enda lit i bawah ketekanen i bas pemerintahen Romawi nari. Engkai maka dat tekanen bas pemerintahen Romawi nari? Erkiteken ia tek man Yesus Kristus. E maka kerna ketekanen enda maka nterem nge perpulungen e enggo kote kinitekenna. Lanai lit kekelengen e erkiteken tekanen-tekanen si reh i bas pemerintahen Romawi nari. E maka nina Petrus i bas suratna enda, "Tetaplah kam erpengarapen man Tuhan, dingen ula kam mesunah kote, gelah tetap erbahan si mehuli, kekelengen, gia kai pe si terjadi. Kam erbahan kekelengen, tapi ialokenndu tekanen, tapi lakukenlah si kekelengen e. Saling memperdiateken, mere pengapul, saling pergegehi, ncidahken ketutusenta i bas Yesus Kristus," nina Petrus. "Tetap min kam badia i bas perbeben," nina Petrus. Enda persis kal bagi kita genduari enda. Engkai maka bage nin kami? I bas tahun 2020 enda, situhuna pe kita dat tekanen. Dat tekanen erkiteken COVID-19. Rencana-rencanata gagal, pergerakenta terbatas. Adi kita perlu sitik pe enggo ka nungkun-nungkun ukurta, sakit kai nge aku e ateta. Adi perlu temanta enggo ka enggo mis kita cari jarak, e situhuna tekanen si luar biasa. Biar kita ku jah ku je. Lit temanta ngundang, mon luka kita reh, engkai. Perbalit kebiaren situhuna. E situhuna tekanen. Tekanen si luar biasa man batinta. Tapi nina Rasul Paulus i bas suratna enda ndai, "Tetaplah kam erpengendes man Tuhan, saling memperdiateken, tetap membereken kelengen, bere pengapul, saling pergegehi," nina Petrus. Jadi, i bas ogenta enda ndai, lit dua alasen engkai maka kita harus sikeleng-kelengen rikutken bahanta enda ndai. Nina, "Sebab enggo ibersihkenndu dirindu," i bas ayat 22b. Kai ertina? Kita selama enda enggo nandai Kristus, enggo ngikutken kata Kristus, berarti kita enggo bersih, sieteh apai mehuli, apai la mehuli. E maka kekelengen e enggo lit i bas dirita, kerna Kesah Si Badia enggo hadir i bas kita. Ras si peduaken i bas ayat 23. Sebab arah kata Dibata si geluh dingen tetap rasa lalap. Kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Enda kai ertina? Kita enggo itebus oleh kat firman Tuhan si nggeluh rasa lalap, bagi temata ndai, nggeluh dingen tetap rasa lalap. Kita enggo ditebus oleh Kata Dibata. Kita enggo itebus oleh darah Yesus Kristus. E maka kekelengen e enggo lit bas kita, tapi uga kita ndalanken kekelengen e. Ula kari bas ukurta lit kekelengen e, tapi la sidalanken. E labo tanda-tanda kalak si nggeluh si mbaru. Adi kalak nggeluh si mbaru i bas gelar Yesus Kristus, berarti kita harus berbeda ras si lenga nandai Kristus. Banci kataken gelarta enggo nambah mbaru, ya, i bas karena itebus Yesus Kristus. Jadi perbuatenta pe harus seri ras si nebus kita. Harus tetap kita membere kekelengen bage me nina ndai Petrus i jenda. Bage pe bas ogenta si pemena ndai nina pemasmur, "Asa ndigan pe la kupersilahang perintahndu, sebab erkiteken perintahndu aku megegeh," nina bas Masmur ndai. Bage me nina Tuhan pe man kita gundari. Tuhan enggo mbere perintahNa man banta. Tuhan enggo mbere kataNa man banta, maka ka Dibata enggo sitandai, maka sibelaskenlah bas pusuhta. Asa ndigan pe labo kutadingken kataNdu, Tuhan, sebab man kataNdu e kami kerina megegeh. Me bage me ninta. Ras pe i bas invokasio tanda ikatakenna, lit telu si harus idalanken i bas nggeluh enda. Sada, erkiniteken. Dua, erpengarapen. Telu, engkelengi kalak si deban. Ras si pentingna i bas telu e, engkelengi kalak si deban nina. Uga akapndu maka bage, uga siakap maka bage nina Rasul Paulus. Maka si pentingna engkelengi kalak si deban. Tentuna, erkiniteken, pertama erkiniteken. Erkiniteken e mekapken perjumpanta ras Dibata. Uga kata Dibata si enggo sibegiken, sidalanken, em perjumpanta ras Dibata, perjumpan pengalaman rohaninta uga kita jumpa ras Dibata. Em erkiniteken iman. Tapi uga iman e harus nge sinyataken. Iman tanpa perbuatan adalah kosong. Imanta uga sinyataken, tentu iman e sinyataken dengan engkelengi temanta sesama manusia, engkelengi teman-temanta si rusur berhubungen ras kita, em ertina kiniteken. Sipeduaken pengarapen. Kita bas doni enda muji-muji Tuhan, bersyukur man Tuhan kerna kita enggo itebusNa, ras tentu kita erpengarapen sitadingken pagi doni enda. Kita jumpa ras Tuhan. Suatu saat aku akan ketemu bersama Allah, bagem pengarapenta. Labo mungkin kita nggit bas doni enda lalap. Adi lit orang tuata pe enggo metua, totoken aku nakku gelah ngelegi Dibata aku nina kang. Enggo merhat ia merincuh pe ia jumpa ras Dibata. Em pe kita gundari pengarapenta sitadingken pagi doni enda jumpa kita ras Dibata. I bas pengarapenta jumpa ras Dibata e, tentu silakuken perintah-perintah Dibata. Perintah Dibata ndai nyataken alu engkelengi, nina Rasul Paulus. Ras si peteluken engkelengi nina ndai, ras si engkelengi si pentingna. Bage maka e, bage nina Rasul Paulus si engkelengi si pentingna. Sebab bas erkiniteken, erpengarapen, si nyataken alu engkelengi, si erburak-burak i bas pusuhta nari. Memang enda banci sikataken belaskenca memang menukah. Ndalakenca mesera ninta tuhu. Tapi kita sebagai manusia, anak-anak Yesus Kristus, anak si enggo itebus oleh darah domba, anak-anak si enggo itebus oleh nggeluh, kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kita harus ngasup ngelakuken kekelengen ku sapih-sapih kita. Enda me pedah Dibata. Banci kangkap ninta pe. Jaman Covid gundari enda, ya tercukupi kebutuhen untuk aku pe enggo puji Tuhan ninta. Banci bage ninta. Tapi nina Dibata jenda, si sampati kalak si ngasup kita nampatisa, labo kita ipaksaken. Janah i bas nampati e labo 100 persen sen. Kekelengen e labo 100 persen sen. Banci kang i bas sikapta. Banci senen i bas WA PJJ-ta, i bas WA grupta. Ntah lit teman-temanta la pernah ikut-ikut kebaktian. Banci sihubungi, sitelpon ia, "Me ikut nge kam kebaktian, teman?" Turang senina. Adi ikut nina, "Ya, cuman la kuban kolekte," nina, ya la masalah. Tapi adi ikutlah ia ambil bagin bas megiken Kata Dibata setiap-tiap mingguna, setiap-setiap saat kita lit acara live streaming i gereja tenda nari. Berarti keleng ateta ngenini ia maka sisingetken. Adi lang nina, ya, siahken. Sekali-sekali ninta lebe. Adi enggo kari terbiasa bagi kita, si enggo rusur ngikuti kegiatan live streaming gereja tenda nari, tiap minggu, tiap lit acara gereja tenda nari, pasti kita la nggit tading. Sebab enggo merincuh kita megiken Kata Dibata. Situhuna, adina sipikir-pikirken live streaming bage memang labo memuasken kal. Riahen nge siakap adi pulung kita. Tapi la lit dalan si lain. E ngenca dalan si terbaik siakap silakoken. Justru enda pe sikatan puji Tuhan. Banci denga kita tetap megiken Kata Dibata. Gia secara live streaming, bage pe ntah Zoom i bas PJJ Moria, Mamre, kerina Permata, KKR, Saitun live streaming, puji Tuhan ninta. Marilah kita saling mengingatkan, tandana em kita saling sikeleng-kelengen. Bage pe i bas ngapuli. Adi awal-awal kita ngapuli i bas masa Covid, pulung denga ka kita piga-piga i tengah gereja enda. Jadi kita si ngikuti rumah nari, adi la kita ngerana i bas acara, kita secara live streaming, adina si ngerana lewat Zoom. E maka gundari si man apulun pe i rumah, jadi acara kerina lewat Zoom ninta ka. Maun-maun kusungkun kang temanta, "Kok engkai kena la ikut? Kami kan la si ngerana," nina. Tapi gundari me enggo berbeda. Kita i bas setiap acara lewat Zoom, e maka mari kita hadir kerina gia lewat Zoom. La pe kita ngerana, i bas kehadirenta pe temanta enggo terapul, Kata Dibata ndai ngatakenca siapul-apulen kam nina. Jadi la pe kita ngerana hanya mengikuti lewat Zoom e, temanta enggo terapul, berarti kita enggo ndalanken perintah Tuhan, sebab em ndai pedah Tuhan, siapul-apulen kita. Jadi, i bas temanta, ntehken lit contohna enda, mungkin ka, ya, lit misalnya temanta megelut, ntah kai gia alasenna la jelas sieteh. Lanai pernah sidah ambil bagin bas gerejanta. Mari, adi la kita banci jumpa, sitelponi, sihubungi. Tandana keleng ateta man temanta, gelahna ulanai ia ralem-alem. Gelahna ia pe banci memaafken seseorang si erbanca ia sakit hati ndai, sitelponi ia. Mari saling menguatken, bage me Kata Dibata. Adi banci kita saling menguatken, meriah nari nge iakap Tuhan natap kita. Em tandana kita anak-anak si enggo itebus ndai. Jadi sipraktekken kasih e bas pusuhta si mbages nari, kasih si erburak-burak nina kin. Bage pe contohna ban kami sada nari. Man kam anak-anak kami, melala kuidah gundari anak-anak e hanya main game, main game sampai terang. Jadi enggo kari jam waktu beraktivitas orang tua, ia tunduh denga, unduk-unduk denga. Jadi orang tua sibuk jena, anak enda tunduh denga kerina. Seakan-akan anak e lanai kak sayang sama orang tuana. Pediat orang tua beraktivitas tanpa dibantu oleh anak-anak, tanpa ada perhatian bas anak-anak nari. Enda ula kal bage terjadi, tek kami bas runggunta enda pe. Ula terjadi. Man kam anak-anak kami, kekelengen kami, Permata Remaja KAKR. Mungkin kam bisa bermain game, tapi adalah waktunya. Tapi kasihndu man orang tua itu harus nyata dari kam ada di tengah-tengah jabu orang tuandu. Harus kam nyatakan. Karena itu yang diminta oleh Tuhan. Kalau adi kasih man orang tua harus teridah, sebab em hukum si ibereken Dibata. Kelengilah orang tuandu nina harus nyataken mulai kin kam kitik nari. Kerna e pemindon Dibata, hukum Taurat. Hubungan antara sesama manusia si pemena kal engkelengi orang tua. Jadi bagem kekelengen enda, turang senina. Mari sinyataken kekelengen enda labo bagi nanam saham. Adi nanam saham, sendah si bere saham sada, si harapken imbalenna banci dua, telu. E nanam saham. Tapi adi bas kekelengen e, si bereken kekelengen sada, dua. Balasenna man banta lenga tentu e, tapi kekelengen e tetaplah teridah i bas dirita nari. Kai pe si terjadi, teridahlah kekelengen e i bas dirita nari, em tandana kita anak-anak Kristus. Bagem nina ndai kata Dibata. Sebab arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru. Si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Badia, "Kerina manusia desken dukut-dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Jelas kal katakenna bas firman Tuhan bas wari enda. Kai si lit i bas kita enda kerina pagi lesap. Kemewahan-kemewahan enda hanya sebagai rudang, hanya sebagai bunga. Tapi ada waktunya bunga itu akan layu. Tapi firman Tuhan yang hidup kekal sampai selama-lamanya. E maka perintah Tuhan, perintah Dibata, firman Dibata, saling engkelengi enda, silakuken gundari e la masap-masap i bas Dibata. Karna Dibata si enggo nebus kita pe, Dibata si badia, e maka sangat kal iarapkenna pe kita banci jadi badia i bas perbahanenta wari lepas wari, tahun lepas tahun. E maka tahun ku lebe enda iarapken me lit perubahan bas dirinta. Banci sinen ku tahun 2020 kai saja enggo silakuken. Si mehuli ntah si lang banci sikoreksi. Ngerti nge kita si mehuli ntah si lang. Sebab Dibata membere pengangkan man banta. Karna kita memang diciptaken ngasup rukur si bage rupana. Kita ciptaken sebagai makhluk si rukur. Maka ngasup nge kita mbedakenca payo ntah lang. Tapi mon-mon la sidalanken si payo erkiteken kekerasan hati kita. Tapi erkiteken kedekatan kita enggo ras Dibata, persadan kita ras Jesus Kristus, siundanglah Kesah Si Badia si ngubah diri kita gelah ngasup kita ngelakoken si mehuli bas kegeluhenta. Nina i bas Roma 12 ayat 2, Kesah Si Badia banci ngubah cara kegeluhen si payo bagi si ngena ate Tuhan. E maka mari siundang Kesah Si Badia ngubah hidupta, gelah hidupta e menjadi si payo. Mari, i bas kita ersikap nadingken tahun 2020 enda, Si piga-piga jam nari sitadingken tahun 2020, kita masuk ku tahun 2021. Sipeteguhi komitmenta man Tuhan. Tetap kita setia man baNa alu ncidahken keleng ate si tuhu-tuhu. Nandangi kerina tinepaNa. Mari sicidahken bahwa geluhta enda badia. Ula sicidai kebadiaan geluhta enda erkiteken kita ncidai ciptan Tuhan si debanna. Kita enda badia. Tapi adi sicidai ciptan Tuhan si debanna, kerina isi alam enda, bage pe teman-temanta adi sicidai ukurna, kita enda lanai badia. Sangat-sangat disayangkan. Kita enggo ditebus menjadi badia, tapi kita erbanca kita lanai badia. Nina i bas Petrus 1, Petrus ayat 1, "Tapi badia min kam i bas kerina perbahanenndu, bagi Dibata si ndilo kam pe badia kam." E maka, mari sipeteguhi komitmenta, silakuken perintah Dibata ndai, nina ndai, "Sikeleng-kelengenlah kam, siapul-apulenlah kam, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, tetap sidalanken undang-undang Tuhan, sebab Tuhan si enggo nebus kita badia, maka kita pe harus badia." Bujur. Mari kita ertoto. Melala bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, si ngajarin kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari, tahun lepas tahun, gelahna kami menjadi badia kerna Kam si nebus kami badia. Enggo iajarindu kami, Tuhan, uga kami harus sikeleng-kelengen. Tuhan, KesahNdu si Badialah si masu-masu kami, Tuhan, gelah enda banci idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari enggo ka seh paksana kita nehken persembahen. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Erta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 282 ayat 1 ras secukupna. Kukataken bujur bandu. rejeki arah dalinKu, icurcurkenndu bangku. Keleng-keleng atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari kita toto syafaat ras toto persembahenta. Bapa, bujur kel ikatan kami man bandu, enggo ka ndai pepulung kami persembahen kami, Tuhan. Kamlah tetap si masu-masusa persembahen kami i rumah kami nari masing-masing, enda guna pelayanen i tengah-tengah runggundu, guna pelayanen i belang-belang GBKP. Kam si masu-masusa kami kerina, Bapa. Bage pe pendahin kami Kam kerina masu-masusa, Bapa, pribadi lepas pribadi kami kerinana, gelahna reh ngasupna kami ngataken bujur man bandu, katawari paksa pe. Tuhan, melala bujur kel ikatan kami, Tuhan. Sentisi nari kami masuk me ku tahun 2021. Bagi katandu si enggo ibegi kami ndai, Tuhan. Melala perbeben-perbeben si ialami kami i bas 2020 enda, tekanen-tekanen si luar biasa, si la banci kami pulung guna muji Kam. Tapi tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Erkiteken Kam bere gegeh man kami, maka sampai pada saat ini, Tuhan, kami ngasup apa adanya. Kami ngasup tetap ngataken bujur man bandu, Tuhan. Tek kami, Tuhan. Kai si lit bas kami paksa gundari enda, kerina enda pemasu-masundu. I bas tekanen si luar biasa, tapi mujijatndu tetap mengalir man kami pribadi lepas pribadi. Tetap keluarga kami, kami ngerasaken, Tuhan, mujijat Tuhan tetap mengalir. Terkhusus, Tuhan, teman-teman kami si enggo pernah kena COVID. Tapi i bas kesembuhen si alamina, mujijat Tuhan mengalir luar biasa. I bas penyembuhen kerina turang senina kami enda, Tuhan, enda pe kiserahken kami kedua belah tanganndu. Kami tek, Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Bage pe, Tuhan, sentisi nari kami masuk tahun 2021. Kegeluhen kami hanya kami serahkan kedua belah tanganndu saja, Tuhan. Kamlah si masu-masu kami setiap langkah-langkah kami, Tuhan. Gelah kai pe si lakuken kami sentudu bagi firmanndu, Tuhan, sentudu bagi katandu, Tuhan. Nindu, Bapa, i bas kegeluhen kami jadilah kami badia, sebab Dibata si badia si enggo nebus kami. Ajari kami, Tuhan. Gelah i bas kai pe si lakuken kami, Tuhan, inget kami Kam, maka kami labo ngelakuken si la ngena atendu. Setiap langkah-langkah kami inget kami Kam, Tuhan, maka kami pasti ngelakuken si ngena atendu saja. Ajari kami, Tuhan. KesahNdu si badialah si masu-masu kami kerinana, Tuhan. Pribadi kami lepas pribadi, Bapa. Gelah banci kami si ngelakuken si ngena atendu, Bapa. Bujur, Tuhan, bujur kel ikataken kami. Bage pe, Tuhan, kami kerina si pulung i gereja enda, Kamlah si masu-masu kami pribadi lepas pribadi, Bapa. I bas pelayanen si lakuken kami pendahinndu, Bapa. Kamlah si ersemulih man kami kerinana, Tuhan. Gelahna bas wari lepas wari pe, Bapa, bas tahun 2021 pe, Tuhan, eriahna ukur kami bas dahiken dahinndu, Tuhan. Tek kami, Tuhan, KesahNdu si Badia si masu-masu kami kerinana. Bujur, Tuhan, bujur kal ikataken kami. I bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami ertoto. Amin. Perpadanen man Dibata. Genduari Bersihken dage man banta. Ulanai kita ndabuh ku bas kuang dosa, si turnaken dirinta, bage pe Dibatanta. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangta i bas kita ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakenlah Berita Si Meriah man isi jabunta, man kade-kadenta, ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 307, bait pemena ras si peduaken. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-bal beratah aku babaNdu, ipesenang-senangNdu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. KelengNdu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. IteguhNdu kempak lau si malem, ibahanNdu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenNdu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. KelengNdu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Mari sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenta i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Mejuah-juah man banta kita kerina, selamat menyongsong tahun 2021. Tuhan Yesus memberkati. Ia, erkiteken Kata Dibata enggo radu ras sibegiken, e maka bengket me kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Ya, jadi bujur sikataken man Tuhan, kita enggo banci seh ku bas pengujung tahun 2020 enda. Tisik nari bengket me kita ku bas tahun 2021. Jadi kami i bas runggun enda nari, i bas gereja nari, ngatakenca selamat menyongsong tahun 2021. Tuhan memberkati. Amin.